Hubahen do hami, sai patiur jala ajari ma rohanami marhitehite Tondi Parbadia i, asa unang rohanami mida hamateonna i. Urupi hami, asa lam tanda hami Ibana Raja na boi, sisombaon ni sadok jolma na liat di portibi on. Amen. huhaholongi hami Ho sian nasa rohanami, dohot nasa ateatenami, dohot nasa tondinami, dohot nasa gogonami, nang dongannami, ndang doshon dirinami hubaen hami. Dibahen i, tama do dimasamu, jala uhumanmu hami tu hamatean saleleng-lelengna i. Alai, maporus ma hami nuaeng tu asi ni roham na godang i, mangido sian nasa rohanami hasesaan dosanami saluhutna. Sai rugi ma hami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Jesus Kristus, Anak haholongan ni roham, sipangolu hami dohot ala ni goarmu na badia i. Ale Tuhan, sai asi ma roham di hami halak na dangol on. Amen. Tabege ma hata bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Songon on do hata ni Tuhan Jahowa: Nunga diasai Ahu marhite sian angka dosam, jala nunga dilehon Ahu marhite sian angka hajataonmu. Ahu tutu, Ahu sandiri manangisai angka pangalaosim ala ni halijaonku. Jala ndang be hupaingotingot angka dosam. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Tabege ma hata ni Debata, turpuk di ari Minggu on, i ma sian Heber 10, mamungka ma sian ayat 5 sahat tu ayat 10. Tajaha ma marganti soring. Heber 10 ayat 5. Ala ni i, ninna do di habongotonna i tu portibi on: Ndang diparhagiot roham pelean manang silehonlehon, daging i do diboli ho di ahu. Jadi ningku ma, na ro ma ahu mangulahon lomo ni roham ale Debata, di pustaha i do tarsurat taringot tu ahu. Dung i didok ma, na ro ma ahu mangulahon lomo ni roham, disi ma dipasohot na parjolo i, asa pajondong na paduahon, rap ma hita di ayat 10. Songon i ma sahatna. Martua do angka na tangihon hata ni Debata, jala niomparsa. Amin. Tahadirahon ma haporseaonta i, songon na dihadirahon ni donganta saporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok. Ahu porsea di Jahowa, i do Ama pargonsi langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Jahowa na sasada i, i ma na niboan ni si Maria, na direhit sian Tondi Porbadia, andorang so martua. I do Tuhanta, na tumang na bernit di pangomoan ni si Pilatus, na mate tarpajal di tu tongatonga ni bangsota, bangso Israel naung mabola dua. Israel na maribukota di Samaria dohot Israel na maribukota di Juda, di Jerusalem, habuan hamonangan. Bangso ni Debata do nasida, mardosa, bola dua ma nasida, marserak ala ni dosa, hona dalan ma nasida, hona jaja ma nasida. Berpencar-pencar ma keluarga nasida, godang ma on ditaban jala dipaserak maringanan, asa unang boi nasida pugu gabe bangso na marmulia. Lapatanna habuan hamonangan, hita nang pe huria, nang pe halak Kristen, angka na porsea, alai ketika mardosa hita, jongjong do Debata, Debata diuhum, ingkon ajaranna do hita. Laho mangkilala songon dia do ngolu na di bagasan parngoluon i, angka amang, angka inang. Alai dung tahilala dokdok ni jea uhum dohot dosa i, mulak ma roha ni Debata, ro ma muse Debata, dipatandahon ma hanebataonna parroha na mulak jala palas ni roha. I do kondisi di turpuk on. I do situasi ni ngolu di turpuk on na pinaboana tu tongatonganta, angka amang, angka inang, molo pe halak Kristen ho, alai di bagasan parngoluan sitaonon ho, asa unang mandele ho mardebatahon Debata. Na pasti, dipaboa do di turpuk on, ro do Debata, topotonna do ho, ai bangsona do ho, jolmana do ho, halakna do ho, huriana do huria on, bangsona do bangsona on. Amen. Angka amang, angka inang, itaida ma jo nuaeng. Dia ma kondisi ni uhum na taboru sandiri on? Uhum di kota metropolitan dia ma? Menikmati kemacetan, menikmati haundutan, martiga-tiga, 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 ndang persoalan marmacet, ndang persoalan. Baru mohop, jin na opat hal on, lama-lama, dung leleng-leleng, gabe hasomalan ma on, dinikmati ma on. Angka amang, angka inang. Baru contoh kedua, taida ma nuaeng, ndang tertarik be jolma nuaeng tentram. Sai torus ma jalo mohop mental marungkil. Leleng-leleng ndang tertarik be jolma nuaeng kondisi habuan hamonangan. Ingkon na rungkil ma torus dilului, ala nunga dinikmati imana ngolu na sian na rungkil. Na mangihut taida ma nuaeng mental ni halak na di penjara. Ai ala ni dosana do, alai tangkasna do jolma masuk tu penjara. Alai ala imana ma di penjara i, di penjara ma, mangan minum do, toe ma. Dung pe penjara huta ho, alai hutorus ma hajahaton sian penjara ho. Maka banyak orang memanfaatkan mereka gabe dalan ni angka hajahaton, angka amang. Di penjara do imana, sidokdokna, alai hajahaton dari tamu, marserak sahat tu dia. I ma kondisi ni bangso na di bagasan paruhuman i, ala leleng ndang diantoi Debata, mandame ma nasida. Dung i na patoluhon, di keadaan ni jolma na marsahireng. Habuan hamonangan sahaporseaon, tabayangkon ma jo ngolu ni sahalak naung leleng marsahit, naung sahireng, yang tidak ada lagi harapan. Mulus do dalan on tu hita. Songon dia do hita songon Tuhan na Debata. Jotjot do hami sepakat, sampe dialog emosional. Aha ma nian? Ai ndang hita-hita. Jadi aha do ganjang do, ndang tong ndang ganjang. Jaha do, ndang pura di Debata. Ndang tardidi. Jadi masa i songon taon. Tadadai ma. Ai didok hata ni Debata, sian hamaolon i tandok ma Debata. Na sehat itu. Dari kesulitan bangsanya akan semakin mengenal keallahan Allah. On do rahasia ni hapiseon na hata. Ndang hea Debata patandahon dirina sian ahu toko tata toko. Dimulai dari na metmet. I ma na ro endenta i, na metmet di mulana i sai di marara tolo i. Jadi, saur na gelleng do nian na beribadah i. Metmet do i roha ni portibi on, alai na boto pangkata. Sian i do hita tong mangkilalahon huhut mananda bidang habargaon, hamuliaon, hagogoon di hadebataon ni Debata yang tidak pernah kita kenal sebelumnya. Na mangihut amang inang taida ma, ndang adong na so tarpatupa Debata. Laos logo ni ari on do taon 2023 on taon on. Laos logo ni ari on keadaan. Alai molo togu dope haporseaon ni Debata ingot ma. Hubaonna do logo ni ari on ingot tu taon na ro, gabe di balon na marhumahuma. Songon ilustrasi nangkin-nangkin ni panurirang Jesaya on, angka amang angka inang. I do bunga ros i ma sian aha do i, sian Gunung Karmel do haroroan ni haulion ni angka bunga i. Bunga ros na so hea gabe jolma mungkin tubu di padang pasir. Alai ala ni hagogoon ni Debata gabe diubah gunung pasir i hatubuan ni angka bunga na uli angka na maru. I ma na tabayangkon laho nangkok hita pagori goa. Yang tidak mungkin itu amang inang, ingkon mungkin sadari ate-ate i dohot roha ni gomos. Songon si Jakob, na gomos mangkaol sungkun-sungkun i, ndang dipaboa imana sungkun-sungkun i, sadari so dipasu-pasu be. Songon i ma nian panghapiseon. Mardalan di kota na maju on, mardalan di kondisi na sulit on, mardalan di keadaan na so pintondo ai, apa? Tuhan membangun pengharapan umat. Jala mental na songon on ma nuaeng dimusehon tu huria ni sadari. Hadebataon ni Debata i do nangkaning Tuhan membawa pengharapan. Ingkon i ma mentalta nuaeng. Di saat gellengta i, unang terpangati haporseaon. Tabangun jo pengharapan di Ibana. Semua akan berubah oleh kekuatan keyakinan kepada Tuhan. Unang pintor pasti dileai angka na baik aku sendiri hita on. Be hita pe orang tua sai na salah. Ya, hita salah dah. Boha, tabayangkon ma di tingki salah hita. Pintor dipulas na tolas na ro. Daong. Justru manganju, songon i ma mental ni hadebataon. Na ingkon mangolu di hita nuaeng di minggu on laho mardalan pitu ari nai tu jolo dope angka amang angka inang. Hamu na sahaporseaon, Allah bukanlah Allah yang hanya bertakhta di sorga, tapi Dia menyatakan kemuliaan-Nya, hamuliaonna tu tonga-tonga ni hajolmaon. I do kesaksian Perjanjian Baru, Immanuel, Allah beserta kita. Immanuel, Allah ada di antara kita, di tengah-tengah kita. Ibebere Debata, Jesus tubu rap dohot jolma tu portibi on ninna. Alana harajaon ni Debata ndang pola di banua ginjang, dohot do di tano, di tempat komunitas ni hajolmaon, i ma portibi on, hadir do Ibana. Memberi pendampingan kepada kita. Memberi pendampingan. Nah, on ma catatan di gereja HKBP Cakung. Apakah mau HKBP Cakung berani memberi pendampingan kepada jemaatnya yang bergumul? Manang gabe na marroha-roha do. Adong na hurang, manang na tabegehon do, songon ende ni Parhorasan i. sai jotjot ma hita mangendehon ende pangkirimon. Songon na niajarhon ni angka apostel na parjolo i, sampe sahat tu tano Batak, sai patulidehon dulu, sai paima ima rohanta i di Jesus, sungkun-sungkun. Sai leleng do paimahon sesuatu. Na so dohot dope roha tapaima, holan pikiran dope. Makanya mental kita bosan menunggu, menunggu. Apalagi kalau akan baru BPJS. Ratusan antri. Holan antri na baru mereka bosan. Barang na manjalo duluan. Masuk abad ini na kita harus tinggal rohanta. Tongka. Halak duluan i kapas. Jalan kepastian itu ada di hadapan kita. Mungkin sebagian orang Allah melihat karakter hajolmaonta, oh, aku, oh, untuk tidak ini coba itu. Masa dia coba ketahanan. Huria ni Tuhanta, tapuji ma Debata, marende hita, jala las ma rohanta pasahathon humaliangta. Tatangiangkon ma peleanta tu Debata, martangiang ma hita. Ale Debata, Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na bagus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiMu, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marningot haroro ni anakmu dohot hapapatarna tu liat portibi on. Ale Tuhan Jesus, Anak ni Debata na mangolu i, pinuji ma Ho, ala ni asi ni roham, ala ni patutoru Ho dirim, gabe saor Ho tu hami jolma na lea, asa malua angka na pinilitmu sian dosana be. Marlas ni roha do hami nuaeng, jala mauliate rohanami, marningot harorom mangibati hami. Sai tong